A dyma ni'n gweld ar y brig ar hyn o bryd yn dosbarth yr ebol y 2 flwydd gorau yn yr adran C, Popsters Duke of Gloucester. Ac tu flan i ni nawr yn ail ar hyn o bryd, Glebedale Deja Vu. Cyntag yn ail ar hyn o bryd, gan bod y dosbarth yn dod i ben. O ni ag ewn nhw aros fel o'n nhw. Delyth Simons yn pwyso. A mae penderfyniad wedi cael ei wneud. Felly dwi'n meddwl bod y cynta'r ail, bod yna ddim newidiad i'r safleoedd hynny. Dwi'n meddwl bod y trydydd y bosib wedi newid, ond ar hyn o bryd, fe wneud Popsters Duke of Gloucester iddo Richard Pittman ar y brig, iddo Teip Cob Glebedale Deja Vu yn ail. A'r ddoi yn bar fyd, mae rhai gweud, dewis da. Dewis da. Ddau'n debyg iawn, a wedyn yn drydydd, mae gyda ni Winda, definitely, maybe. Wel, i'r par yw nhw fyd, mae rhai gweud y ddoi di sydd yn gyntag yn ail. Anodd dewis rhwngddo nhw, ond dyna beth oedd Geraint tu flan i ni'n goffod wneud ar ddoi hyn. Ie, diwrnod Richard Pittman yw i heddiw, ond wrth gwrs diw'r dosbarth yma heb ddod i derfyn eto. Fedrwn ni weld newidiad eto, diw'r het heb i diosg eto, diw'r rhosglymau heb i rhoi allan. Felly, ar hyn o bryd, Popsters Duke of Gloucester sydd ar y brig. Ond dwi'n reit ffyddiog fydd yn cadw i le o hyn ymlaen. Wel, wy'n gobeithio ni. Wyt ti'n gwybod o yna byrnodd Richard hwn fel ebol, siŵr o fod, yn dy fe? Ydy, mae Richard wedi cysadlu dipyn gyda'r ceffil yma, hyd yma. Wedi cysadlu, dwi'n siŵr oedd yn y ffaireia gyda fe. Ti'n gweud, ie. Wedi cysadlu hefyd, dwi'n meddwl, yn Llambed. Mae wedi bod ar ceffil yma allan dipyn. Dwi'n meddwl mae eiddo i Richard i hun yw hwn. Wedi brynu o Justin a Heidi Davies, y brydwyr. Dim ond Geraint Thomas y Beirniad sy'n gallu dewis yn dda. Mae Richard wedi gwneud dywisiant David yn prynu'r ebol 2 flwydd gorau hyn. Popsters Duke of Gloucester. A fel wyt ti'n gweud, Owen, dyw'r gystadlaeth ddim wedi bennu to. Mae'n dal i bwyso mesur, dal i gymaru, ond sgwni a fydd Popsters Duke of Gloucester yn hawlio'r wobr gynta. Wedi mynd ar sylw cynta, wedi mynd ar safle cynta o'r dechreuad. Ond a fydd yn cadw i le, tensiwn yn codi. Beirniad yn dal i gerdded y llinell. Ydy Geraint yn rhoi sylw i bopeth ar diwedd y dosbarth. Dyma ni, y het wedi diosg, Mr Geraint Thomas. Ei benderfyniad wedi wneud. Bydd na ddim newidiad rhagor. Felly Richard Pittman, Popsters Duke of Gloucester sydd yn mynd ar dosbarth yma i'r ebolion o Teip Cob 2 flwydd oed. Mae wedi cael ei nawr, mae'r riban yn ei ddwylo fe. Bydd na ddim newidiad rhagor. Ond ysgwni a fydd y ceffil yma mynd yr holl ffordd nes ymlaen. Ac yn mynd ar bencampwriaeth y stoc ifanc. Heb yn cofio'r un sy'n ail wrth gwrs eiddo i Teip Cob Glebedale Deja Vu. Y tad Pafadine Darius a'r fam Glebedale Delightful. A mae'r ddoi, wrth gwrs, Owen, mae'r gwad yn agos iawn yn y ddoi cynta'r ail yn dywed. Mae Pafadine, Popsters, yr un fel teulu yn dyfa. So, ti'n gweld hefyd. Ie, yr un llinach, a mae'r teip yn gyson hefyd. Yn debyg iawn i gilydd yn dyn nhw. Wir. Yn drydydd wedyn, wrth gwrs, Winda, definitely, maybe, y ceffil coch. Cael ei ddangos gan Will Bassett. Richard i weld yn dala i wynt tyma bach yn dywe. Ond dyma'r steward, Delyth Simons, sy'n gwneud gwaith da yn yr adran hyn. Y wyn yn gweud cyfrolau yn dywe. Gweud popeth. Yn hapus iawn. A dyma ni felly canlyniad yn y dosbarth yr ebolion 2 flwydd oed yn y Cymreig. And so we have results in class 55, the 2-year-old colt class in the section C's.
and this is on page 153 to those of you who are marking your catalogues. So I'm going to put that out iawn I enillydd y dosbarth yma, sef rhif 663. Many congratulations to the winner of the 2-year-old colts class. And put your hands together, ladies and gentlemen, for the winner, 663. A dyma ni enillydd dosbarth yr ebol 2 flwydd yn yr adran C. Dewis da gan y beirniad Geraint Thomas, ac wrth gwrs dewis da gan y dyn sy'n rhedeg, Richard Pittman, sydd wedi dewis a pyrnu yr gorau o'r ebol 2 flwydd yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. In third, we have 650, and this is William and Demi Jo Bassett with Winda Definitely Maybe. In fourth, 665, and this is John Welsh's Newgate Prince Philip. In fifth, 660, Louise Liptrot with Pontardawe Johnny B. Good. And in sixth, 6-5. Llongyfarchiadau mawr I Mr Richard Pittman fan hyn. Many congratulations to you. How are you feeling after winning the 2-year-old colt class at the Royal Welsh Show? Quite ecstatic, really. It's yeah, real. Well, privilege really to take a red rosette. Yeah. You know, you've only got to look at the crowds to see how big of a show this is, and to get a rosette means hell of a lot, but to get a red one, quite the achievement. You sound quite overcome with emotion there, Richard. Yeah. What does it mean to his career now to win at this young age? Well, you know, he's unbeaten up till today, so and he still is now unbeaten. So yeah, he'll get turned out, and probably the other half will nag him for the ridden job. So you'll probably see him back in a couple of years under saddle, no doubt. And of course, fiancée Kate was in the ring yesterday, and I believe will be back in the ring on Thursday? Yes, Thursday then for the Hoyes qualifier then, yes. So busy week ahead. Very busy week. Well, many congratulations and good luck in the championship. Thank you very much. Thank you. Diolch yn fawr.